Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 24 tarík, bad asé ki bar, engori cónibar. Manúic dase, endilla dase, aijja yó beci beci manúic eçé ókkol gorom modé hána fina loi beci duk far. Bad asé. Há, bazi ól, añára decór hálot soiya, rasta rasta zorom modé jum jum. E rastar modé gúm zar diriya, hoçé hána, hoçé faní, háre afsus. Bazi ól, aijja nizor decór, ziín niki nizor koum hái no fari, uwá cétriccá mori zargói, hítararé na NGO asé, na modot gorér, na UNICEF e sai farer. Afsus, añára aijja ítarar báfa sinta félai diyéne, oinno oinno mikká báfa báfir. Kintu eçé bútore dehá zadde, boóut dhoilla bodhoilla manúic ókkol neeli aná asé, dhoilla bodhoilla báhana ókkol di aná asé, thiañ foicá hábolla. Mane ki, hoibar moto nái, endilla gorí planning ókkol gorér, aññí hoi fari. Kintu mor báiyain, onora zeçé diba do, onora egana guccí loi mili ané, onor bafor átor modé di ané, ítarar sis, ítarar át foóñse de, héndilla sistem gorí diba. Foroforti zaiyóre hána háni zehón cúru óibo, héñtte aññí Nur Kamaloré tuaibá. Toi aññí hoiyúm de ki, dibar cómot honó añáre hoói dilane. Añár ham bídiyor sáte, bídiyor sáte di fare de dekíle, onora do, ó bazi ól, ítarar ekkán sinta goró na mor baf báiyain. Bídiyo céar goró, aijjar bídiyo ya, please bídiyo céar goró só báiyain. Añárar decór kahánigan dehó, kessú maincóttu ibrot hásil óiben. Saiyénore hom se hom modot gorí no faille, dua óile goró. E bizodde aijjar rasta rasta ínolla ya. Manúic beci solafira loi, mane rasta rasta óigiyoi, hoóñte hoóñte Rohingya beci mori zargói, ene ene. Ar maincór harhana sailé beci ocánti óigiyoi. Manúic ín beggún eilla házar házar manúic ókkol eilla hoóñte hoóñte zorom modé bizi bizi aiyé de. Hoçé bát, hoçé hána, hoçé fina. Te ehón dase añárar gorom modé yó zaha di no farir. Manúic beci óigiyoi. Manúic dase háite loite no farir, Bangladecót zargói.